into ebalulekileyo kukuba njengoba nami besendishilo uba ndingumzukulwana kaMaqoma, ukhokho ngomanye wamaqhawe alwele umhlaba welizwe. Ke ngumhlaba wokuqala ke lo uthathwa. Ngoko ke ezimbo siyazibona, yiyo loo nto siye saqonda uba ngeli xesha kuphila thina nathi masithathe imfazwe sibheke edabini ukwenzela uba umhlaba ungabi sahamba uhambe nabantu abafikayo. Khuluwa with imatch elolu hlobo as action zithathwa ngabantu bokufika apha, ingaba indlu yobukhosi ikhona isupport eyifumanayo kurhulumente or ofilande ugovernment buku? Leyo ke iseyimfazwe sisayilwayo, ngoba nangoku ezinto zenzekayo zibonakalisa urhulumente ongabakhathalelanga abantu abakhokeleyo. Ngoba oko sixabana sicela amancedo kurhulumente kuba izi-structure zakhe izizo ezilegitimizer ukuba ukhona babantu apha. Umzekelo wee-permits zikhutshwa ngurhulumente, ii-passports nezinto ezibangela uba abantu bakwazi uba nezindlu apha ikwangurhulumente. Ikwangurhulumente ovumayo into yoba uHome Affairs makabarejistarishe aba bantu ukwenzela uba bafumane i-ID. Loo nto ke ngoku yile ibangela uba baxhamle kwiziseko zoluntu ebekufanele bazincedisa abantu bakwethu. Khuluwa isolution eza nendlu lena yobukhosi malunga nabantu bokufika mhlawumbi nina nisugesta ntoni? Njengoba kukho intetha ethi mabahambe okanye ukuthini, kuyafuneka thina sinorhulumente sihlale phantsi ukwenzela sibonisane ngendlela esinothi siphilisane ngayo nemiqathango ezizawuthi siyibeke ngokwe-policies nee-regulations zalapha eSouth Africa ezizawubonakalisa into yokuba kungabikho mntu uzawufika singamazi engayanga nakomkhulu azozimisela kwimihlaba ekhokelwa zinkosi. William Yamaqegu, William Nel wamaqegu icama apha kula maqegu wabathwa siphantsi ko-Annette Foster ke ngoku. Okay. Ya. Tata, namhlanje yintoni enitriggerishileyo kulo mzi wamaqegu oba manize nibe lapha na? Siyoxhasa umzi kaXhosa. Ya, kakhulu umzi kaXhosa, umzi kaTshawe, because into ebizenzeka apha kubekwa inkosi singamaziyo waseNigeria o-Igbo. Thina ke besithi ke inkosi ye-drugs, ngabo bezisa ii-drugs kakhulu apha kumzi wamaTshawe, kumzi kaSandile. Ya, irongo ke loo nto asifuna uyibona because imosha iyouth. Okay. And tata, mhlawumbi nina ningumzi lona ningaba nisuggesta mhlawumbi mabahlaliswe njani or nithini ngabo abantu bokufika? Ya, sifuna bahambe straight. Ya, sifuna bahambe qha ayike into sifunayo. Ya, enkosi tata. Ya, bamoshile iyouth. Okay. Ya, siyabulela. Igama lami Abongile, ufane yami ndiyekwa uNgozi wasematshaweni. Silapha namhlanje apha kuGompo sizokhalaza sikhanqalazela landelelo nesasikezo senziwe ngabantu ekuthiwa ngabemi baseNigeria esingabaziyo noba balapha ngokusemthethweni na abenze into abathi kukuzibekela inkosi okanye ikumkani yabo apha kulo mhlaba siwaziba ngokwesizwe samaRharhabe. So sizofaka isikhalazo sethu, sizobhoma, sizongcola ngaloo nto leyo. Soloko sifuna ucela norhulumente ubana makaqinise isandla ekuqinisekiseni into yobana abantu bafakwa emgceni because imithetho yalapha bayayidelela yonke ngandlela zonke. Le nto sebeyenza seyikupeqa ukugqithisileyo. So sizofuna into yobana sithethane nomasipala enforce imithetho encedisana no-SAPS, bencedisana no-immigration ukhangela abantu ujonge into yobana njengoba belapha yintloboni yevisa ebazisa akho mntu unofumana ivisa yokufika apha zoqhuba iphela mazandithi ithetha ukuthi ikhona into erongo. Mabajonge umhla nezolo ofunyenweyo athathwa goduswe. I think okwangoku ngolu hlobo benza ngalo nolu hlobo sebeze ngalo
sifele kwinto yoba asisabaceli because bayasidelela bayasiqhuba. Sizazibona sesinee-no-go areas njengemakosana side nakoo-Hillbrook sezikhona apho abemi baseNigeria bengafuni mntu wale country yethu to set up shop, to even walk there. So sicela ngoku seyisiboma ixakile, senamandla woyihewula, sicela inqandeke, sicela bathuthwe babhuduswe, sishiyeke sodwa sibonisane silikhaya basifuna uthini. Enkosi mkhulu. Everyone who has taken their time to come here and to join us during this protest. I need us to note also as well that we have got royals present up as much as the political parties, the civil society formation zikhona. We just need to assist each other in the njengoba sizawusuka apha bazibonela sizawusuka apha sifike ngale ndlela, sizahamba ngale ndlela ibheka ngaselwandle siyonyuka ngeHarry Street, then siyojoyina iFleet Street, siyojoyina Oxford Street. Now siyacela ke bantu benkosi siyavumelana Independent South African National Civic Organization, ISANGO, a civil society organization that also partake in the fight for state power. We are registered with IEC. We did contest from 2021 and we have garnered 14 PR seats. But because of what we are here for, there are disturbances that are man-made, especially by the ruling party and government through IEC, to buy illegal immigrants to come and claim to be owners of our own organization. So what we are here for, we want to give support to the March to March to say it is politically relevant for us to have bodies like this. These entities are public representatives on their own, where the issue of political ideology does not count, because we are all communities before we are members of our certain parties. Then we have come here to say in South Africa we've got all the rights, and our rights cannot be infringed by people who are not constitutional correct to be in our country. We don't have a problem with the global standing of South Africa, where our laws allow our participation in the global arrangement in terms of development and power sharing in terms of the wealth. But it is not correct, the issue that those who do not have papers to be in our country can continue to own businesses. They are actually having more resources than our own people in the country, that they are not being assisted by our government. But in their countries, they are being assisted. They are funded in their countries, and then to compete with ours that are not funded. So that is why the business competition in South Africa is only beneficial to those that are coming from other countries. So let alone the issue of claiming traditional leadership or royal leadership. You know, the question of land is in the hands of the royal leadership. But if you have someone who is not a South African and claim to be owning a particular land in our country, so it means our democracy has been infringed, and also the beneficiaries of that are also coming from inside. It's not these people who are coming from other countries that are in our country now, they are doing this disruption. It is funded from within. So there are people who are benefiting financially out of this fracas. Kulua, what will be his stand, say ISANGO, towards abantu bokufika? Mhlambi bakhona bathi mabahambe like i-Patriotic Alliance. Your stand nina nithini? What will be solution malunga nale ngxaki bayiqalayo ngoku? No, it is quite clear that these illegal immigrants are undermining us as human beings, let alone undermining our own constitution. They are not supposed to be here. It's not even an issue that says people must wait for someone to say these people must leave. Abantu mabahambe because they are not supposed to be here without papers. It is only those that have got papers, and those papers must also be scrutinized, because this is exactly what is taking place
in our Department of Home Affairs. These people at Home Affairs, our own brothers and sisters, they are selling papers to illegal immigrants, and we cannot fold our arms and keep quiet when our country is being, composed of foreign illegal immigrants. Enkosi mkhulu. Lapha ewe ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, inkosi nabo isiphathaliswa. Wonke umuntu olivayo ilizwi lami ndibulisa ngelihle igama lomfeli nomvukeli wethu Yesu Kristu. Amen. Siza ukuthandaza ke akho into ininzi esawuyenza. Kodwa kubalulekileyo into yokuba xa sisenza lo msebenzi simcela uThixo okokuba abe nathi. Simcela uThixo okokuba kungabikho zicholocholo. Mkhuluwa, yintoni lena ikutriggerishelayo ube lapha namhlanje? Sekulithuba sihlala nabantu bokufika. Sekulithuba sizama indlela yokuphilisana nabo, but ukude kufikelele kwindawo okanye kwiposition obana ubeke ikumkani yakho kwesinye isizwe noko ibonakalisa indelelo loo nto leyo. Ibonakalisa ukuthi ngomso they will take over our country, they will take over our province, which you can never allow. Kwanele ngoku if ever bafilisha ngolo hlobo basidelele ngolo hlobelo, then loo ndelelo leyo mayidoncuke nenintsileni enqambuzayo mabahambe, and that is it. Wena mkhuluwa kule nto yonke eyenzekayo, what will be mhlawumbi ucinga i-solution karhulumente, i-solution yabahlali, because now uyayibona uba ngabahlali versus abantu bokufika, and what will be mhlawumbi ucinga a suitable or a comfortable solution for uba ilungiswe yonke le ngxaki? For ixeshana elimbalwana ndikhe ndambona urhulumente nomasipala weBuffalo City ngathi yashukuma against illegal foreigners, but andiyazi biphelela phi loo nto leyo because ayithi ibonakala uba effective anyway, because basekhona bahlala apha abaninzi futhi. Mna the solution even now, I'm not saying that it's fight with everyone oneempepha zoba lapha, because there are those who have papers abafona balapha abaze ngokusemthethweni, abo noko bangayeka baqhubele imisebenzi yabo, but everyone ungenalo iphepha labalapha ekhaya, everyone ozazi umtsibe ucingo wawela umlambo uzongena nganeno, that person must go. That is the solution that I think should happen. Enkosi mkhulu. We are Yes. chiefs of the Konakwa Royal. Okay. And what triggered you to be here today? The reason why we're here today, we will come and we will defend our land. There's no way that we will leave our land to be taken by nobody. We are the first indigenous people of this land, and therefore we're here and we stand in solidarity with all the other kingdoms to fight for our land. I think I've got it. Is there any other message that you want to send it to government in regards to this action that was taken by these Nigerians? Well, look to the president. Yes, he made a statement on national TV by saying that we must leave the foreign nationalities. We would say to the president, to hell with them. This is our land. And the mistakes you are making is costing us dearly as the Khoi and the San or the Tuam and the Kam people of this land. I thank you. Okay, nakukumbulandia umkani mawalandia Chief Malandia Makinana na yulaphe machini. Chief uthi athanda uthetha, umuntu athanda uthetha. Enkosi. Can you introduce yourself, Kulu? Hi, my name's Ethel Trollope. I'm from Action SA. This is my colleague Lerato Ngobeni. She's the national spokesperson for Action SA. Mr. Athol, what triggered you to be here today? Well, first of all, there's this outrageous situation where we've got a foreign national from Nigeria who's been coronated as a king in Ukoko, formerly East London. Now, we in Action SA have had a position about illegal immigration since Mr. Herman Mashaba was the mayor of Johannesburg. But this has gone beyond that.
There's no provision in our constitution for foreign nationals, legal or illegal, to be coronated as a king in our country. In this province, the Eastern Cape, we have 5 recognized kings, and we respect those kings, but we do not accept that foreigners can come and inaugurate or coronate themselves as a king in our province of the Eastern Cape. And what's worse, they've called this their homeland. We have 2 homelands in this province. We have a legacy of apartheid that bequeathed us 2 homelands where people are impoverished, very limited opportunities. Now the Nigerians want to establish another homeland, and one of them said that they're going to encourage their counterparts to come in their hundreds of thousands to this homeland. We will never allow that. Eastern Cape is one of the poorest provinces with the least opportunities, and we want to make sure that the people of this province are in the front of the queue, not the back of the queue, for opportunities. Mr. Trump, what will be the solution to this problem? That because it's going to be, if you can see, it's communities versus the foreigners. What will be the solution? Look, it's very simple. We need a government to make our position clear. You're welcome in this country if you bring skills. We live in a global village. There are legal routes to come into this country, and we respect that. But what we will not respect is people making our country their country. We're a sovereign nation of South Africa, and we need the government to stand up and to be heard. And until that happens, we as communities are going to stand up and make sure that we are heard. Igama nguZama Ntshona, the national spokesperson of the African Transformation Movement. Silapha namhlanje ngenxa yokuba sibukele kwicala ngaphambili i-borders zelizwe loMzantsi Afrika sizifumana sisengxakini ye-invasion. Iimine zelizwe loMzantsi Afrika ngezamazamasi sabona ubunewunewu minerals of this country zihamba singakhange zicontribute kwilizwe loMzantsi Afrika. The microeconomy spazzes low-hanging fruits of society as include hotela, ukusebenza kwi-B&Bs nezinye into ezinjalo zithathwa over. Drugs, human trafficking. Now sithi awunawuze utsiba uphungela ngobuqu, because ukuze bukhosini utsiba uphungela ngobuqu ngoba akufanele into yokubuya ukuchatha uzaba inkosi unomhlaba uthathapi. It can be in our own country that sizawuzibhaqa sesinabantu abazinika i-authority egxotyiweyo, i-authority eza ngokuzalwa ngokwegazi, sibabone bona bevela nje bevumbuluka ngolo hlobo. Yile nto silapha namhlanje sizoqinisekisa ukuba sithi abantu mabayazi indawo yabo. Asinanxa noku-accommodate abantu ababaleka imfazwe kumazwe abo, kodwa mabangene ngendlela efanelekileyo. Nabo bafuna imisebenzi mabafumane impepha ezifanelekileyo, kodwa ukuba unampepha akukho mfazwe elizweni lakho, yenza into efanelekileyo. Khuluwa le action or mhlambi le nto yenziweyo niyibonileyo on social media, ucotshwa kwelantika kweking yelane Nigerians apha eKugombo, and versus ke ngoku abahlali indlela abareacta ngayo, i-creator lamsansa between abokufika plus nabalantika nabahlali balapha. A solution that will come from ATM that will mhlambi ulungisa le meko, ulungisa izimo zabantu mhlambi including nohulumende, ibimele uba kwenziwa ntoni? Upresident uthathe isifungo sokukhusela abemi belizwe loMzantsi Afrika kwiintshaba ezingaphakathi neentshaba ezingaphandle. Xa kufede umongameli ekuvaleni iiborders zethu ngee-directorates ezinecessary, i-law enforcement officers ziresponda ekuvaleni iiborders zethu. Asinakothuka xa amantshontsho ehagu sele egqiba isitiya ngaphakathi. Andithethi loo nto kuba ndisithi abemi bokufika kunjalo,
but ndisebenzisa nje isisaci ukuzama ukucacisa. You must be closing, monitor and actually udilishane nendlela yongena. So indlela yokulungisa lento yinto yokuba imithetho mayi-enforcwe, makungabikho umuntu lapha ngendlela engafanelekanga. Inkosi mkhulu. Amadoda onke akhoyo apha sicela ukuthi akhatele ngoba ikumkani yethu lapha inye nguvulwayo. Sizawucela ke ngezwi elinye elivakalayo sisho ukuthi avulwane, avulwane, yiyo ikumkani eyenela lo mhlaba amakakade. Ngoku ke sazi yona, asiyazi enye. Into esicelayo kuni bantu benkosi into yokuba egameni lobukumkani ukuba siphathisane, siyenza nje le matshi siyenze ngoxolo, kungabikho nzixholoxholo, ngoba into ebalulekileyo into bafuneka ugqithe umyalezo wokokuba le nto yenziwe ngaba bantu khange siyithande. Isizathu soba masibe lapha kungoba le nto yenziwe ngaba bantu khange siyithande singamakhakhana, khange siyithande singamaXhosa, khange siyithande singamampondo, khange siyithande singuzulu, khange siyithande singabaThembu. Zonke izizwe ezobukhosi zase-South Africa akhange ziyithande isenzo esenziwe ngabantu bangaphandle. Ngaloo mazwi siyacela ukuthi sibambisane sibheke phambili, simcela urhulumente uba ukhona into yokokuba ilizwi lakhe, ubukho bakhe, isingqi sakhe siyafuna usiva kulo mcimbi phambi kokuba bonakale, ngoba thina singabantu abayiqhelile imfazwe. Imfazwe le sizalelwe kuyo, asingawamagwala. Lo mhlaba waphala ligazi ukuze sifumane lo mhlaba. Amagwala singawo thina. So urhulumente makathathe inxaxheba yakhe kungekonakali. Asithulanga ngoba sithule nje, siyazazi uba sisuka thina, asivukanga sava kuba sinobukumkani. Ubukumkani obukudala saba nabo asizokothuswa zimpukane ezivele zithi gqi naphina. Ngaloo mazwi ke masibambisaneni sibheke phambili. Amandla Let's go.